Ja, tassa massakkut Qaqortoq arsaatarfianut uteqqippugut. Angutit inersimasut unammersuarneranni ullut pingajussaanni unamminerit aappaa aallartissallugu. Tassani unammisuusapput Nattoralik Paamiuninngaanniit aamma Eqaluk 54 Tasiusaq, Nanortallip Kujataani nunaqarfik. Pissanganarpoq aamma taakkua qanoq unammissanersut. Tassa qalipaatai ersareqaat Nattoralik qorsunnik atorpoq, taavalu unammisaat saamikkut aappaluttumik qatiggamikkut qernertumik qalipaatilinnik kiateqarlutik. Aallartinnissatsinnut dommerit kisiat utaqqinerlerparput. Aarit. Unammineq aallartippoq, tassa Eqaluk 54 siullermik arsamik aallartitsuuvoq. Pissanganarpoq ippassaq Eqalummi aamma anden halvlegimi G-44-mut arsarlualaavissoramik. Uani unamminermi qanoq Nattoralimmut unammilluartiginissaat. Aamma Nattoralik ajugaasariaqavippoq uani arlaatigut inissinniannermi aamma periarfissarsinissani anguniarserissaginii. Unamminerit siulliit ingerlatutik tamarmik taakkua marluullutik holdit ajersarnikuuaat. Eqaluk 54. Tassa qeqqani arsartua taanna nummer 15, Bernhard Simonsen, assut qeqqani aquttuulluarpoq ilaminut. Arsarluarpoq assut ippassaq. Tassa assut qasusuippoq, arpaqattaarusaaginnaavilluni arsartarpoq. Ian Inuk Nielsen, nummer 10. Periarfissarsiortoq akimmisinneqarami. Arsaq avataani animmassak Nattoralik takusinnaasarpoq tassa indkastilerpoq. Arsartipput. Bernhard Simonsen ilaminut aporpoq, ingerlaqqiinnarpulli arsaq tigimmivaa suli. Illuatungaani nooriarneqarpat Nattoralimmiit siulliuffigivaat. Suli Eqalummiit arsamik tigumminnipput. Aamma tunniinnerliorujussuaraluarpaa. Uani sanimini ilani kisimeeruttortoq. Tunisimaguniuk ungasinnerulaartoq tuneriaraluarami iluatsinngitsuulaarlugu, kisianni illuatungaani Eqaluk saassusseriataarpoq. Nummer 7, Rafael Simpson. Aamma ippassaq taanna arsarluarpoq. Tuattukujuunnguaq. Bernhard Simonsen kiumukanneq Niels Ole Simonsenimut tassa qatanngutiminut. Bernhard Simonsen qeqqani soorluuna aamma ilaminut sunniuteqarluarluni periarfissarsiusilluarluni aamma arsarniarunartoq ullumi. Taamatut isikkoqarpoq manna tikillugu. Kisianni tassa Nattoralimmiut aamma piareersimapput. Uani Frederik Teresiiminngaanniit siumut. Illuatungaani Alannguaq Jensen. Siumoorpaa. Taava. Talerpiata tungaanut arpatassiipput. Arsaq illuatungaanut unammiffiup avataanut anillakkami. Eqaluk 54 ilumut naluttussanngorpoq. Aamma taamaalioreerpoq. Nattoralimmiut aniseqqippaat. Eqaluk unammiffiup qeqqangajalluinnaqqinnaani ilumut nalutsilluni aallarteqqippoq. Kisianni Nattoralimmiut tiguaat. Aajuna. Qanillilluta saneraatigut aamma ai, aputallapput kisianni anasinneqarpoq. Nattoralillu ilummut nalutsilluni aallartitseqqilerpoq. Eqaluk. Aallartitsereerpoq. Nattoraliullu arsartuisa arsaq tigoqqippaat saamiata tungaatigut ilummoorneqarpoq. Målmandip attoqillalaalaarunarpaa kisianni arsaq tassami taamaassimavoq. Nattoralik ilummut nalutsivoq. Taakani ilummut qeqqata tungaanut. Normui Flint Frederiksen Petersen tassa normu niuvoq iluami, tujuluata qalipaataanut assingunermit ersarippiannginnamik. Aajukkua kinguarsimasuani ittartaata. Siumut. Ei, ala. Ingerlapput suli. Tassa Flint Frederik Petersen normu niuvoq. Aammalu Tassa uani. Saassussineeralu iluatsinngilaq. Eqaluummi. Arsaq tigoqqippaat aamma måleriaraluarluni. Ala. Eqaluummi kinguarsimasoq normu 2 aamma arsarluallaavissortarpoq ulluni siuliini Tommy Christoffersen. Målimiittoq Aqqaluk Josenius. Angajaraq. Siumut. Kisianni Nattoralimmiut, Kuluk Hermansenip siumooraluagaa iluatsinngilaq. Rafael Simpson. Aana kingumungaatsiaq Nattorallip kinguarsimasuni tunivai. Unammiffiup kangiatungaani. Tassa Nattoralimmiit midtbanemi arsartui soorluuna aalanerulaarlutik aamma tunisassanngornissartik sulissutigilaassagaluaraat. Uninngangaatialaartukuluupput uani takusinnaasarput malillugu. Joo, manna tikillugu Eqaluk 54-ermiut aalassarilaartukasiugamik malunnarpoq. Tassa taamaappoq inuusuttut sukkasuut arsalerillaqqissaat aalassarissullu. Eqalup arsartuugivai uanilu oqarsinnaagunarpugut immaqa misilittaganissarluarunarput. Tassami. Siunissami aamma pissanganassapput. Malinnaaffigeqqinnissaat. Eqalummiit. Saneraaninngaanniit. Misilittaganilluariarani qanoq unammersuarnermut aamma. Frispark. Qataaqittarnissaat pissanganassooq. Qutsingaatsiartorsuakkut aajuna. Målmandiat angajarujussuup. Ai. Tilluinnarlugu. Ai, ja. Aamma iluatsinnaguli. Hjørnigooq. Arsartut ilaat aana Eqalummiut nummer 17. Morten Christoffersen. Annitallassimagami dommerimik ikiorneqarluni ikioriarluni piareeqqilerpoq. Hjørne. Saamiata tungaaniit Nattoralik qeqqanoorilerpoq. Kingumukanneq. Taassumalu aamma qeqqanut. Ilaqqissuuq kisianni. Ai. Suli Nattoralik periarfissarsiorpoq. Avataaninngaanniit. Qutsiakkut qeqqanut. Avataatungaanut tunniunneqartiluatsinneqanngilaq. Eqaluk tigoqqippaat. Aja, ala. Bernhard Simonsenip kigumukanneq tunniussaa siumoorneqarpoq. Nattoraliillu kisiat tigeqqikkamigit massakkut. Indkast Rafael Simpson. Tommy Christoffersenimut. Uaniuna qanitanni uanga arsartut ilaata sinaaniittumut apuuppallakkaat dommeri kiataa arsartut kiataannut, arsartut ilaasa kiataa qalipaataanut assiuallaarnerarpalullugu. Tassa malinnaammat uani Eqalummi nummer 45. Apa, Nattoralimmi nummer 45. Nattoralimmi, joo. Dommerillu kiataa assigiikkamik qalipaataat. Ala. Eqalummiut nummer 14-itaat Kilaasi Ludvigsen periarfissarsingajavikkaluarpoq. Dommerillu målimiittulli. Nukaaraq Pavia Dahlip arsaq unammiffiup avataanut anisereeraa maannakkut Eqaluk saassusseqqikkaluarpoq kisianni Nattoralimi arsartut ilaata siumoorpaa. Tassa Rafael Simpson Eqalummiit nummer 7-iat qeqqanoorigaluarami. Bernhard Simonsen tassa nuisaniarpasippoq aasiit uani arsarnermi. Tassa malunnartarpoq. Eqalummiunut iluaqutaallualaavissorpoq. Nattoralik massakkut arsamik tigummivoq. Aana sakkortoorujussuarmik isertitseriaraluarpoq kisianni målmandip annaakkamiuk suli ingerlapput. Nattoralimmiut arsaq talimut tussimasoq ussersorlutik pigaluarpoq kisianni dommeri taamaannginnerarpaa. Ala. Målmand akinnattuungajavippoq. Eqaluk periarfissarsiulerpoq siumunngaatiaq. Arpatassiissutigineqartoq. Qanormita Kilaas Ludvigsenip. Tassa kinguarsimasuninngaanniit målmandimut. Nukaaraq Dahl. Kim J. Jensen. Dahl, ja, Dahl, siumut. Arpatassiivoq. Aajuna. Mika Peter Hansen. Aana. Pakkineqarpoq arsaarneqarluni. Rafael Simpson. Aamma qeqqani arsartuat assut taakkua Rafael Simpson aamma Bernhard Simonsen qeqqani Eqalummi arsarluartarput. Aalassarillutik arpatassinneqarpoq aajuna. Ala. Bernhard Simonsen, ala. Iluatsingajappaat målimiittulli siulliuffigalugu. Neqittat Eqaluup naamalluartarpai. Tassa kisianni arsaq avataanut anisinneqarpoq. Nattoralli arsartuusup ilaanninngaanniit massakkullu Eqaluk 54 ilummut nalutsisussaavoq arsaq. Tiguaa aallarteqqippullumi. Eqaluk periarfissarsiorpoq taakku saassussisarfimmi saamiata tungaanut kisianni Nattoralimmiit arsaarneqarput. Tassa arpatassiissutigineqarpoq aajuna. Arpatassinneqaraluarpoq. Uggornalaartumik. Christian Frederiksenip. Nattoralli unammissutaanut tunuani normui assigunermit. Ersinngingajavipput. Ersinngingajavikkamik. Taamaammat akunnattuunganalaartarpoq sorliuneq aamma naallingajavikkaluarpaa. Talerpiata tungaani unammiffiup teqeqquani kisianni massakkut tassa Eqaluup arsaq tiguaa arsaarneqarlutilli. Nummer 45, tassa taanna Angititaq Motzfeldt. Ilummut nalussisutannguatsiarpoq Nattoralimmi. Aana. Jep. kinaarpallaalaarunaraluarpaa. Kisianni tamarmi akuerisimavaa. Bernhard Simonsen. Qeqqani tunisassarsiorpoq avataatungaanut Tommy Christoffersenimut. Qeqqanut utimut Niels Ole Simonsen. Aamma avammut. Morten Christoffersen. Nuno Brandt. Målimiittuminnut Aqqalu Siusinius. Torrallavillugu Rafael Simonsen qeqqani. Aappatassigaluarpoq iluatsinngikkaa. Taava imaluunniit iluatsippaa, ingerlaqqipput suli. Ala, måleriisoq Nattoralli arsartuusi ilaata. Kim J. Jensen anføreriat. Ja. Ilungersorlualaavissorluni unitsitseqqarpoq. Joo. Ala, ala. Siumut arpatassinneqarput Nattoralimiut kisianni Eqaluk arsartuisa ilaata siumornerlu Christian Kleist Møller. Måleriaraluarpoq. Savungaatsiarsuaq uniorlugit. Tassa målmandi siuaqqangaatsiartoq takeriaramiuk. Iluatseriaraluarpaa. Ungasiani iserteriarlugu kisianni måli uniilingaatsialaaramigit. Tassa minutsit 14 sinnilaarlugit immikkoortut siullermi manna tikillugu ingerlareerpugut. Christian Frederiksenip siumukanneq. Suli isertitsisoqanngillat. Morten Christoffersenip arpatassiissutigigaraa aajuna Bernhard Simonsen siulliuffigalugu tigeriarlugu ala Bernhard Simonsen assukkagami. Anersaakua. Periarfissarsingajavikkaluarpoq. Appakaasingajalluinnaraluarpoq kisianni Nattoralimi kinguarsimasut tamanna pisinngilaat. Eqaluk suli arsamik tigummivoq. Aap. Aamma angumerivaa. Arsaariarlugu. Ai. Oi. Samanngangaatsiarluaq ala. Målmand sapassikkaluarpaa. Nattoralimi uani saamiatungaani sinaani angititaq Motzfeldt. Nummer 45, nummer taanna. Ingerlatsilluaqattaarpoq. Nattoralimiut suli tigummivaat. Eqalu anisitsigami. Ilummut nalittussanngorpaa Nattoralimiut. Taakku Rafael Simpson. Kingumukanneq. Anføreriminnut Christian Frederiksenimut. Qeqqani aquttuminnut Bernhard Simonsenimut suli Eqaluk periarfissarsiorpoq. Qutsiak siumut arpatassiissutigisaa torrak. Torrallavissorsorivagaluarpara. Kisianni linjedommeri inissisimalluarami erfalasuaqqamik nappaavoq utaqqisimammat. Taamaasillutik Nattoralimmiut arsaaffiup qeqqarpiaani offsidemik frisparkinnapput. Siumut qutsiakkut siumoorneqartoq. Saasissarfimmi saamiata tungaani periarfissarsiorput. Ilummut. Qutsiak ilummuugaa. Ala. Mål qulaatilaarpai. Arsaq unammiffiup avataanut ajugaaq kisianni aallarteqqaarpaa maannakkut Eqaluk. 14, nummer 14. Initusaarlualaavippoq. Aap. Kisianni Nattoralimmiut arsaq tigoqqippaat siumullu ingerlallugu. Nummer 9 taanna tassa Flint Frederik Peterseniuvoq unammiffiup qeqqani inisseqqasoq. Siumut Nattoralimmi arpatassiisoqaraluarpoq kisianni Eqaluk 54 målmandiata siulliulluni suugaa. Aamma ulapputeqanngillat. Tassa eqqissivillutik naligeeqaluit aamma arsarput. Aajuna Eqalummioq nummer 10. Periarfissarsivoq, iserteriaraluarpaa aamma. Aamma malitsiinnarlugu alaa. Tassa Ian Inuk Nielsen. Isertitseriaraluarpoq målmandilu. Assiillualaavissortoq utersaartoq arsaq aamma. Ilaata. Nangillugu iserteriaraluaramiuk Paamiormiullu ilaa Nattoralimmiut ilaa eqqorlugu. Assertikkami arsaq. Hjørnertussanngorput massakkut Eqaluk 54. Rafael Simpson. Aana piareerpoq. Qeqqani arsartuat. Qutsiakkut ilummut sangitinnaatsiarlugu isertingajaavik, nuatsiarunarpaa målmandilu arsaq tilluullugu. Unitsippaa. Nattoralik ilummut nalussisussanngorpoq. Arsartut ilaat sikkamigut attoqqillatsikkaluarput kisianni soorlu una anigoraa. Taava arrassunnagu pisoqarpoq. Nattoralimmiut tuniorallugu siumut arpatassiipput. Torrallaavillugu. Aamma, aamma, aana. Dommerip sikkanngilaq. Joo. Ungasinnagu inissisimagami. Aamma aana malitsiinnarlugu kisianni aamma. Ja, aamma. Ingerlaniarlugu. Qallunaat tassa fordeli. Joo. Tassa periarfissaq atorluartiinnarlugu dommerip sikkarnani unammineq unitsinnagu ingerlatiinnarpaa kisianni Eqalummiunut. Aana tamatumuunakkut sikkarpoq. Kinguneqannginnami. Aamma eqqissisaavoq dommeri. Kisianni mianersoqqussummik tunniussinani. Aap, tassa arsaq uteqattaarusaarpoq suli uani aamma arlaannaataliinni suli annerusumik unammineq uani aqullugu ingerlatilinngilaa. Tassa uteqattaarluarpoq kisianni arsaq illuatungaani illuatungaanut. Tassa taamaappoq. Naligeeqqaaq aamma suli. Pissanganassaaq unamminerup sivitseriartornerani aamma. Qanoq pisoqassanersoq. Qanoq Joo. Sorliit qasiaatneralitik. Unamminermi aqutsilersinnaasanersoq unamminnaajartilerpat. Tassa Nattoralik qorsunik qaamasunik kiateqarput. Bernhard Isaksen imaasii taakku arsaq kingumut uterluni tigeriarlugu periarfissarsiorpoq. Indkast. Qaluk. Piareersarput taava. 20 minutsit sinnilaarlugit immikkoortoq siulleq manna tikillugu ingerlavugut. Ja, tassa arsat marlunngoraluaramik arsaaffiup iluani. Aatsaallu, indkast. Taakkulu arsassaaleqinngitsorsuit. Aamma dommerip. Arsaq Eqalummiunut tunniuppaa. Aammalu ingerlaqqipput Eqaluk. Rafael Simpson. Uppisinneqarpoq. Arsaaffiup qeqqarpiaani. Eqaluk frispark. Nammineq frispark isimminniarpasippaa. Qanormiu taava. Aajuna Bernhard Simonsen qummut arpatassiivoq. Kisianni målmandiat Nattoraliup Nuka Pavia Dahlip arsaq tigoriarlugu siumut ingerlateqqeriikkattappaa. Aana aamma kisianni arsaartipput. Arsaq Eqaluk tigoqqippaa. Ai, usiuffaana. Torrallavillugu Bernhard Simonsen arpatassinneqarpoq. Aarimmi. Aammalu arsaq. Torrallavillugu isertillugu. Tassa ippassaanikkulli arsarluartaqisut midtbanemi. Eqalummi Bernhard Isaksen uani kusanavissumik sukkaqigami aamma arpatassinneqarnini atorluarlugu. Nattorallip målimiittua periarfissinnagu arsaq isertippaa taamaasillutik. Eqalummiut 1-0-imik uani unamminermi siuarput. Minutsit. Tassa aana uteqqinnerani isertitsineq takuneqarsinnaavoq. 22 minutsit sinnilaarlugit maannakkut immikkoortumi siullermi ingerlareerpugut. Unamminerlu aallarteqqinneqarpoq. Tassa Eqaluk ataaseraaqalluni siuaqqilerpoq. Nattoralik suli isertitaqanngitsoq. Mika Peter Hansen. Illuatungaani kinguarsimasut ilaata taaka sanimut. Arpatassisoqaraluarpoq kisianni iluatsinngikkaat Eqalummiut anisikkamikku. Nattoralik ilummut nalutsisussanngorpoq. Uani Eqalummiut siuarnertik qanoq atorluartigissaneraat aamma pissanganarpoq. Illersuinissaat siuaqqanerminnik qanoq isikkoqassanersoq. Aammalu Nattoralik taamatut kinguarnermini qanoq inissiissanersoq. Tassa Bernhard Simonsen, tassa torrallavillugu nuisaqattaarluni qeqqani arsarpoq. Nattoralik massakkut periarfissarsingajavikkaluarpoq. Ala, suli kisianni arsaq tiguaa avataanaaninngaanniit nummer 5, Mika Peter Hansen, isertitseriaraluarpoq målilli uniorlugit. Tassa Eqaluk 54, Tasiusaminngaanniit siumut. Assa. Aamma oqumulaaramikku massakkut. Aap. Torrallavillugu kingukulaaq. Avataatungaanut Bernhard Simonsen. Salloqittaalaaqqigami sana. Sukkaaq. Joo. Arsalerillaqquk. Joo. Qanormi taama landstræner arlaatigut maluginiarsimassanerpaa. Ai, ala. Ala. Målmandip sapassingajavikkaluarpaa. Kisianni tassa Nattoralik massakkut saassusseqqippoq, arpatassinneqarpoq aana nummer 10, Sten Kleist Møller. Kisiannili Eqalummiut kinguarsimasuisa ilaata arsaq unammiffiup saneraatigut, saneraanut anillatik anisikkamiuk aallarteqqipput. Christian Frederiksen, Eqalummiut anføreriat, kinguarsimasunut arsartoq. Takusinnaavarput nummer 45, Angititaq Motzfeldt, ilummut nalutsilerpoq. Kisianni Eqalummiuninngaanniit arsaq siumoorneqarpoq. Rafael Samsenip siumungaatsiaq. Arsaq pigaa. Nattoralummi kinguarsimasup. Målmandimut. Tuaviuteqanngillat. Manna tikillugu. Tassa arsaq illuatungaanut illuatungaanullu qiimanagissumik uteqattaarpoq. Tassa aamma Nattoralimmi aamma isertitseriaannaapput periarfissami tunineqarluarani uani. Manna tikillugu iluatsinngilaartaramikku. Aamma aappoq. Taamaallugu iluatsissaqqooqigaat. Pissanganassaaq. Aana unammiffiup qeqqani tunioraappaat taavalu talerpiata tungaani takanna. Kisianni offsiderpoq. Offsiderpoq. Linjedommeri taaka akitsinni nappaavoq inissisimalluarama aamma. Suu. Aallajaarpallaalaarunarami taakani talerpiata tungaaniittut. Tassa Eqalummiut arsamik tigumminninneq aqunniarserisariaqarpasippaa uani. Arsaq annaanaveersaarlugu ilatik akeqqatik unammisatik arpaqattattartinniarserisariaqarpasikkaluarpaa qanormi taamak. Tassa soorunami aamma illuatungaani unammisaa Nattoralik taamatut iliorniarsarivoq. Mannali tikillugu kisianni iluatsitsinerat annikinnerugami. Taava takussavarput minutsit aatsaat 27 immikkoortumi siullermi qaangiupput. Aajukua nummer 7 Kuluk Hermansenip arsaq siumoraluarpaa, Eqalummiut iluatsinngikkaat aamma ilummoorneqarpoq avataaninngaanniit kisianni målmandimut ajornartorsiutaanngilaq. Tassa aamma Eqalummiut målmandiat angajaagami tulluavikkami målinut taanna. Aammalu isimmitsillaqqeqaluni. Tasama, tasama. Aajuna Eqalummiut aamma. Arpatasseeqqipput aana kisianni sivoq. Aammami. Aammalu iserteqqillugu Eqalummiut nummer 10-at. Ian Inuk Nielsen isertitsivoq. Periarfissinneqarnini atorlualaavissorlugu. Tassa Eqalummi nattorallit kinguarsimasui. Piareersimarpianngitsut Eqalu sukkasoorujussuarmik. Ja. Siumut arpatassiissutigisartik iluatsillualaavissorpaat. Målmandiata apisaluuppai. Ila aallariarpiannginnami tassani. Ja, ja. Pisaritsiviullutik pisaritikkamik. Aamma Ianip arsaq torrallavillugu målmandi tingereersoq qulaatilaarluarsi isertippaa. Soorlu uku nattorallip kinguarsimasuisa ilaasa inissisimaneri paarlaatsiallalaartut ilaa. Taamaappasippoq. Tassa uani. Taqqava, Kim J. Jensen, Kim J. Jensen. Tassa qeqqani aqutsisuisartagaa avammukanneq inissippoq. Suu. Kisianni aajuna Bernhard Simonsenip arsaarpaa. Bernhard Simonsen arsaaffiit qeqqani ingerlatsivoq avammukanneq Morten Christoffersenimut. Rafael Simpson. Aamma. Qutsiakkut illuatungaanut nooriarneqarpoq iluatsinnaguli. Nattoralimmiut massakkut arsaq tunioraappaat. Siumut arpatassiisoqarpoq. Aana Sten Kleist Møller aamma tassani tunineqaraluarpoq Angititaq Motzfeldt, kisianni arsaq Eqaluup unammiffiup avataanut anisikkamiuk. Miloriullugu aallarteqqittussanngorpaat Nattorallip. Angititaq nalutsivoq. Bernhard Simonsen tassa sumiikkaluaraangamilinnut tunisassaajuaannartarpoq ilaminut. Assut taanna nuannaartorivara. Arsartut uani torrallavillugu arpatasseeriaqqikkaluarput, kisianni Nattoralinnut kinguarsimasoq Kim J. Jensen uani inissisimalluarpoq, målimiittuminnut kingumuugaa siumut. Talerpiata tungaatigut saassussisarfimmi taaka nummer 8. Qeqqanoorivoq. Kisianni piareeqqasoqannginnami Nattoralimmi. Nuno Brandtip arsaq tigeriarlugu siumuugaa. Taaka nummer 10 ullumiinnannguaq målertup Ian Inuk Brandtip. Naamik, Ian Inuk Nielsen. Aamma appakaanniarsaralutik tunioraappaat. Christian Frederiksen, anføreriat. Avataatungaanut taaka. Målimiittuminnut. Aqqaluk Josenius. Bernhard Simonsen, aanaasiit tassa inissisimavoq qeqqani. Ilaminut tunniussaa ilaata iluatsinngitsoraa. Målmandiat ajornartorsiutiginagu tiguaa. Aappaatigut tupaallannalaarpoq Eqalu uani 2-0 massakkut siuaqqammat. Tassami. Kisianni takusinnaasagut malillugit aamma pissusissamisoorpoq. Tassa uani Eqalummiut tassa atorluaagami periarfissiissutigineqartut tamanut. Uanili Nattoralik saassusseqqippoq qeqqanoorlugulu, kisianni aamma tassa akornuserneqareerput, arsarlu unammiffiup avataanut anillappoq Nattoralik hjørnertussanngorlugu. Aajuna tunniunneqarpoq arsartunut. Arsaq isimminneq qangajalivippoq. Minutsit 32-ingajaat unammineq ingerlareersoq. Tassa Eqaluk marloriaqqalluni siuaqqavoq, Nattoralik suli isertitaqanngitsoq. Aamma uani qeqqanoorneqartut niaqqummikkaluarpaat anginerungaatsiaramik, kisianni måli qulaappaat. Anginerungaatsiarnertut atorluarnerusinnaagaluarpaat aamma Nattoralimmiut uani. Tassami immaqa aamma taanna Eqalummiut piareersimaffigivaat. Qularnanngitsumik oqaloqatigiinnerminni eqqaanngitsoorsimanavianngilaat. Tassa taamaappoq. Periarfissaq siullerpaaq atorlugu akornisiiniarneq taanna. Aamma sukkaqigamik. Eqalummiut sukkasoorujussuupput inuusuttut, inuusuttuaqqat. Aana Nattoralimminngaanniit. Angutitaq. Taava siumoorlugu. Tassa Ilannguaq kiserngorsivoq målinik. Kisiannigooq utaqqivoq. Tasama, tasama. Linjedommeriat qangali nappaaqqigami. Tassa ippassaq aamma Nattoralimmik nummer 4 arsarluaqisoq Ilannguaq A. Jensen uani arpatassiigaluarpoq torrallavillugu midtbanemi arsartuat. Tassa kisianni tunisaa siuariarpallaarlaannguatsiarami ila. Taamaapasippoq. Taamaasimammat linjedommeri nappaavoq. Taava siumoorneqartoq suli Eqaluup tigummivaa. Uanili Nattoralimmiut massakkut arsaq tigullugu tunioraappaat avammut siumut. Tassami arpatassiisoqarpoq aarimmi. Torrallavillugu arpatassiipput. Aamma. Siumut arpatasseeqqipput. Ei, tassa. Ala. Målmand qaangereerlugu isertitseriaraluarpoq kisianni mål uniorlugit. Taama isertissoraara. Taava aana, taku målmand qaangereerlugu kiserluinnarmi. Sakutinnera sakkukinaalaarunaramiuk. Aamma vinkili annikilluallaartuulaarunaramiuk. Suu, 50 grader inuleraalu måleriaraluarami. Unammiffiup avataanut arsaq anivoq. Nattoralik aallartitseqqaarpoq. Tassa periarfissiissutsit taamaat Nattoralik atorluarlugu tikeriaannaragaluarpaa. Aamma taama tuffaffaa. Målit aamma uniorlugit. Aappassaa taama tuffaarik. Målit sinaa eqqortarpaa. Tassa iluatsingajattaraluarpaat kisianni kingulleq arsamik attuisoq taanna sangutitsinera annikittarami. Unammineq taakku talerpiata tungaatigut ingerlapput. Aap, tassa ingerlavoq massakkut uani Nattoralik, frispark, dommerip arsaq nakkartikkamiuk ingerlaqqipput. Unammineq mumippata. Mumippata. Jep. Ingerlaqqippugut Nattoralik arsaq suli tigummivaa taakku talerpiata tungaani kisianni akornuserneqarpoq Eqalummiuninngaanniit. Tommy Christoffersen. Siumungaatsiarsuaq aamma kisianni Nattorallip aajuna kinguarsimasuisa, Mika Peter Hansenilu arsaq paggakkaluarpaa kisianni målmandip ingerlatiinnarlugu avammut anisippaa. Tassa piffissami kingullermi Nattoralik uani saassussisarfimmi talerpiata tungaani periarfissillattaaraluarpoq imminut. Suu. Atorluanngitsuulaaqattaaginnaraat. Immaqaana. Iserteriaannaagaluarpaa aamma tassa. Immaqaana måleriarnani tullissaani qeqqanoorluinnaruniuk. Qanoq pisoqassanerpoq. Tassa marloriarluni uniortaramiuk kisimiittaraluarluni. Immaqa Eqalummiut qujagigaarpaat. Taakku Eqaluk. Indkast. 36 minutsit, 37 minutsit tungaanut ingerlavoq. Tommy Christoffersenip siumugaa. Nattoralik tiguaa siulliullutik. Arsartumik. Aarit. Qeqqanut aamma arpatassiipput uani saamiata tungaani. Aamma iluatsinngitsuulaarlugu. Kusanaavimmik unitsippaa kisianni uteqqilluni arsaq akimmisippaa. Tassa Søren Kleist Møller akiuullualaavikkami uani kisianni indkastertussaapput. Nummer 45. Eqaluk. Nuno Brandti. Kisianni aamma 45-mut tutsiinnarlugu angititta Motzfeldtiminngaanniit ingerlateqqinneqarpoq. Kuluk Hermansen avammut kisiannili angumerinngitsoorpaa tunineqaraluartup Eqalullu tassa aajuna arrissunnagu nalutsilerpoq. Nattoralimi soorlu imminut upperinerulaartariaqaraluartoq uani. Periarfissaqallattaartigaluta taama. Suu, iluatsinngitsoortaqattaarami manna tikillugu. Taakku. Rafael Simpson aamma. Akersuulluinnavipput taakku. Akiup Rafael Simpson. Kingukanneq qeqqanut. Avataanut. Nuno Brandt. Uterteqqillugu. Ei. Nalaatsornerinnarmat mooleriarfissaanut periarfissillugu aana tunigaluarpaa. Kisianni tassa Måli napassua. Kulu Hermansenip måli napassua eqquinnarlugu arsaq isertinngitsoorpaa. Tassa Nattoralik periarfissarsisaqattaaraluarpoq. Periarfissatsialarujussuarnik. Manna tikillugu naamik iluatsinngilaat suli. Immaqa upperivallaarsimanngillat imminnut suli. Tassa. Moolerusunnermik immaqa aat. Tassa uani arsarnera aamma imminut upperpasippallaannginnami suli. Periarfissagissaartaqattaartigalutik. Aamma Eqaluk akiulluavissoqigami. Tassa manna taamaappoq. Tikillugu. Aajuna uani attoqallaakkamik. Siuninnguatsinni. Nummer 17 Morten Christoffersenip Nattoralimmi ilaa. Mika Peter Hansen attoqallakkamiuk isigaatigut aana kisianni siumut isimmitsivoq aallartitseqqippoq. Taavalu Angititaq Motzfeldtiminngaanniit aamma tunineqarpoq Flint Frederik Petersen. Kisianni arsaq massakkut Eqaluk tigoqqippaa. Talerpiata tungaani nummer 10, Ian Inuk Nielsen, kingulliulluni moolertoq. Periarfissarsiileraluartoq Kim J. Jensenip arsaq akimmisillugu anisimmagu. Indkast. Ja. Ian Inuk Nielsen. Taakku Kimmip suli arsaq tigummigaluarpaa kisianni arsaartippoq. Nattoralik suli tigummivaa. Tassa massakkut Eqaluk nalutsisussaavoq arsaq unammiffiup avataani Nattoralimmiut anissatikkamikku. Aallarteqqippugut. Ilisimatitsissutigilaassavarput uuma arsarnerup muminnerani aaqqissuisut K-33 siulittaasua Arne Møller maani issiaqatigalugu apersilaasagatsigu. Eqaluk unammersuarnerup ingerlavoq. Uani killiffik killiffissiilaarlugu. Aamma arpatassiisoqaraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Nattoralimmiut aamma iluatsinngikkaat massakkut Eqaluk. Nuno Brandtip kingumukanneq. Christian Frederiksen. Anføreriat avammukanneq. Morten Christoffersenimut utertillugu. Eqaluk periarfissarsiorpoq, siumut arpatasseeriarpoq. Arpatassiipput. Kisianni iluatsingajavikkaluarpaa, ala. Kisianni tassa Mika Peter Hansen, tassani Nattoralimmi kinguarsimasup ilaata arsaq attoqallakkamiuk massakkut Nattoralik suli arsamik tigummivoq Ilannguaq Jensen siumut. Minutsit takusinnaasavut malillugu 41 pillutereerpagut immikkoortumi siullermi. Taakku Nattoralik saasissarfimmi talerpiata tungaani arsamik ingerlatseriarluni qeqqanoorigaluarpoq iluatsinnaguli. Eqaluk tamatumuunakkut qassutiminiit anillappoq. Nattoralik suli arsamik tigumminnippoq. Tassa Flint Frederik Petersen avammut aamma qeqqanooraa. Qeqqanoorneqaraluarpoq kisianni upanneqannginnami. Avammut. Tassa Nattoralik piffissami kingullermi assut saasitarinnikkaluarpoq taakani talerpiata tungaaninngaanniit. Minutsit 42 ingerlareersut immikkoortut siullermi. Arsaq illuatungaanut uteqattaartinnera assut isiginnaartuulluni isigiuminaarunarpoq. Taamaappoq aamma torrallavillugu. Aat, qanormigooq, naamigooq, aamma naamik, dommerit talinik kivikkamigit. Eqaluk periarfissarsiaqqilerpoq saasissarfimmi saamiata tungaani taakku. Qummut arpatassiumut arpatassiissutigineqartoq torrallavillugu tunniunneqartoq aamma. Isertitseriaraluarpoq kisianni måli qulaatilaalaalaannguarlugu. Eqalummiut siukkaq nummer 14, Kilaasi Ludvigsen. Isertitseriaraluarpoq iluatsinngilaarluguli. Uani Nattoralimmiut paarlaalerput, Pele Lynge nummer 30 isertussatut uani paasivarput, anillattoq una taava normua takulaassavarput. Kim J. Jensen aajuna. Aa, Kimmi. Kinguarsimasoq tassa. Aap. Anniarpasikkami. Tassa anføreriat Nattoralip Kim J. Jensen. Annersimarpasikkami, annialaarpasikkami paarlatsippoq. Paarlaasualu tassa taavunga Kimmip inissisimaffianut kingullermut inissinneqarpoq bakkit talerpiata tungaani isuani. Nattoralimmiut arpatassiivoq, Kuluk Hermansen talerpiata tungaasigut taqqava taava ilummut måleriaraluarpoq kisiannili målmandip attoqqillallugu annaakkamiuk arsarlu unammiffiup avataanut anillariarmat taava Nattoralik hjørnertussanngorpoq. Tassa Nattoralik taakani saasissarfimmi talerpiata tungaani piffissami kingullermi periarfissarpassuarnik tunineqartaqattaaraluarpoq iluatsinngitsuulaaqattaakamini. Kisianni tassa iserteriaanavigaluarpaat. Aamma uani immikkoortup naajartilernerani Eqaluk 54-imi arsartut malinnalaarami qasussut. Aappaatigut immaqa aamma tamanna paasinarsinnaavoq. Uanili kisiat mikinersaasat ilaata annaappaa. Tassa Christian Frederiksenip anføreriata arsaq. Avammut anisippaa. Ja, Nattoralik. Qummissuu anisippaa isertingajannguatsiarpoq. Hjørneqittussanngorpoq. Minutsit 44 sinnilaarlugit immikkoortumi siullermi massakkut ingerlavugut. Aamma naamik måli sannerutaa eqquinnarlugu. Iluatsinngilaat manna tikillugu. Avataanillu Mika Peter Hansen. Aamma måleriarunaraluarpoq kisianni arsaq måli uniungaatsiarlugit anivoq. Målspark Eqalummut. Tassa Eqaluk 2-0-imik siuaqqajuarsinnarpoq. Joo, tassa. Periarfissiissutigineqartoq imminermini atorlualaavissorpaa illuatungaanilu. Periarfissiissutigineqartorpassuit Nattorallu suli iluatsinngikkai. Dommerip piffissaq ilassutigisaa utaqqiinnalissavarput, minutsit 45 siulliit qaangiutereerput. Ian Inuk Nielsen taaka. Appakaappormi. Arsamik ingerlatsivoq. Appakaappormi. Aamma måleriaraluarluni kisianni målmandiata Nukaaraq Pavia Dahlip ajornartorsiutiginagu akoriarlugu siumooraa, tassa maannakkut mumipput, minutsit 45 siulliit taamaalillutik qaangiupput. Eqaluk 54 marluarluni siuaqqavoq Nattoralillu suli isertitaqarani. Tassa aallarteqqikkutta uterumaarpugut. Uani unillatsiarnitsinni tassa K33-mi aaqqissuit siulittaasuat apersilaasoorput reklame ussassaaritit sponsorillu saqqummiunneqareerpata.